Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semsi Samas Manipuri channel mayam pulnamak nungaibiri. Welcome to my channel. Assalamualaikum. Semsi Samas Manipuri YouTube channel ki maikaidagi mayam bu taramuk sinjari. Aduga ngasi aina thamjage haina khallibu wakhal sina karino hai matamda hauze aikoi samas si matam si jamana si yamna awun bahaydu lakle aikoi ki iram tam da sunate mapalam do oigera jitne bi mafam da country khuding makta se loina wathu oina lairi si kari maram gi Musalman the wathu oina lairiba Musalman bu banam tawrisi kari gino hai matam dai khoi ne imal si wat pagi matang do oibo aidi oiga do manjai hai ai gi isagi wakhal ni gose aidi hauzik si ai khoi gi inkar tawba takabur tawba sugum badana masing he na yamba gumna hal aidi kitang haizaraga kitang ai khang zaraga he na kaido gose inkar tawba sugumba tasu yamna lai si tawhanjaning de tasing na mag hairabada masi olama sing ithak khanba alim sing lei makhoi gi nasihat ki makha da khoina thabuk tawgadam le makhoi gi sinthak ta ka ba ya hauzikti olama sing tumina lai biro mi ei khoi et na rage hai gi pumpham da hauzik yausin de si karim karadi ai khoi lamang ba lambi du da un dai na balambi du sat ke na masam san taksable olma gi mawa lawjil lakraba ade thina ngangbi usu olma da ngangjin bi ba ade gi afaba wahayam su olma da sizin raba ade nupi angang singsu haidi parda gi sata lai da nupi angang su hana mamang dai khoi polak ringai gi thakhan olma sing polak ringai gi matam da olma sauba mala ko matam da hana gi wani olma sauba natra kana tammiba tolabai oirasu lakhu matamda khudai si handu tabida handu ga leiram se khudai si esil laga masam wandana senjin nakhiba yawi hai adu hauzik sidi ai olma gi mamang adegi alim gi mamang jitne bi karim bawa main taude parda parwa taude de aina zading ma khusini aina langling ma khusini olma gi mawa lauti hai pungpham daudi yausin le sinadi kanaba phanglo oi aduga kanaba phanglo oi aduga mafam su yamna lalakani hujik matamgi zamana si aduna lalhamdana ngai hot na bai se khoi gi tho oi rakani aduna walma gi nasi hatta satna bagi tamak to hot na da bani masi hot na da mi sing do aram balabi khong khang na ha si isa khang da assalamu alaikum